Физик мүмкінліклері шекленген кішілеріні ішке орнаштыру, хүкімет контролиндегі мәселелерінің бірсі. Социалық қолауға ойруша мұқтаж граждандарға хәм инвалидларға іш орнары квоталары болдыру турындағы Татарстан Республикасы законы негізінде, қызметкерлер соны 35-тен артқан ұйышмаларда, инвалидлар соны 3%-тан кем болмасқа, 100-ден артық кіші ішлеген коллективларда оларның үлеші 2-4% тәшкил етерге тиеш. Инвалидларды түрлі юнәлішлер бойынша ішке орнаштырабыз. Іш беруші көрсеткен бұш орындарға вакансиялар барлыққа келу білен, Үзек білгішлері ең бірінші ширатта физик мүмкінліклері шекленген кішілеріні орнаштыру ықтималын қорайды Екатерина Андреева. 2017 жылда олар үшін мақсыз 9 квота берілді, 6-сы ябылған. Ел башынан бұй үнерште мақсатшан іш олып барыла. Мешкүлік үзегі оша барлығы 62 инвалид ішке орнаштырылған. Оларның хәр бірсі үзек білгішлерінің мәселенің түрлі яқларын үйреніп, индивидуал іш олып бару нәтижесі. Өз көңіліне яқын физик мүмкінліклеріне тұры келуші іш тапқан кішілерінің бірсі Михаил Сачко. После сокращения на предыдущем месте работы. Элекеге іш орнымнан қысқартуға әлеккеннен соң, мен шаяр мәшғүрлік үзегіне мүрәжағат еттім. Өзімнің білімім, мүмкінліклерім, нәрсе ішлей білуім тұрында сөйледім. Көпте өтмеді, меңа тұры келердей іш орны тәқдим еттілер, дей Михаил Сачко. Шонысы иғтибарға лайық, Михаил іш орнын шәһәр шәхси фирмаларының бірсінде тапқан. Іш берушіні егітнің компьютерні яқшы білуі жәліп еткен. Келешекте білімін тағында арттыру үстінде ішлерге жиыны, бұш вақытларында курсларға ере. Соңғы уақытларда бір Михаил ғына түгел, хаман сайын көбірек инвалидларының өздерін жәмғиетке пайдалы шәхістер етіп тұясылары келе. Ихтияж бар екен, оны қанағатлендіру шаралары ізлене. Башқарма комитет қоршында инвалидларының мәшғүрлігін тәмин ету проблемаларын ошықлау, һәм оларның хәл ету юлларын іздеу бойынша мақсус комиссия ішілей. Ел азағына қадар республикада хызмет ешіндегі инвалидларының 37%-ын іш білен тәмин ету бұрышы қойылған.